Hai guys, balik lagi di konten sederhananya anak dusun Barito Selatan. Ini Pak suami lagi bikinin aku tungku di luar pondok guys, karena aku mau masak di sini guys. Karena tungku yang di dalam pondok dipakai juga untuk masak nasi. Kalau nunggu masak nasinya itu lama banget, jadi kusuruh aja Pak suami ambilkan pohon pisang untuk bikin tungkunya. Ini video aku tag sekitaran jam setengah 5 ya guys. Pokoknya itu agak sorean lah, di sini tuh agak-agak mendung juga cuacanya. Dan ini dia penampakan cabai aku yang aku rawat selama bertahun-tahun, karena aku peremajakan, maksudnya itu tak apa, batang-batang yang udah tua aku potong-potong dan tumbuhlah batang muda guys. Jadi buat teman-teman yang punya tanaman cabai itu jangan dibuang ya, lebih baik itu dipotong batangnya supaya dia peremajaan lagi guys, maksudnya tumbuh tunas muda lagi. Oke guys, singkat cerita ini dia tungku yang udah dibikinin sama Pak suami, jadi sekalian dia nyalain api. Berhubung minyak aku udah panas, jadi langsung aja aku goreng ikan patin. Ikan patinnya ini tadi tuh aku beli di pasar guys. Hal yang paling aku nikmati adalah ketika masak-masak tuh seperti ini guys, masaknya di kayu bakar, jadi nggak ada beban, kalau mau ditinggal juga nggak bakalan kenapa-napa. Jadi ikan patinnya tadi tuh aku beli 2 ekor karena satu ekornya tuh 18.000, jadi ikan patinnya tuh agak-agak kecil juga guys. Kalau pakai kayu bakar begini tuh yang penting tetap menjaga apinya tuh tetap menyala guys. Jadi sambil menunggu gorengan ikannya, di sini aku langsung aja bikin sambal. Di sini aku tuh mau bikin sambal mangga guys. Sebelum ngulek di sini aku tuh kasih garam micin supaya ketika mengulek tuh nggak licin guys. Selesai aku ngulekin percabean tadi, di sini aku mau ngupas mangganya dulu guys, karena aku mau bikin sambal mangga. Guys, ketika aku lagi mengupas mangga nih, aku tuh mendengar suara yang agak aneh ya guys, yang bikin aku tuh merinding banget. Kalian perhatikan, kalian dengar ya suara apa itu?